проекта «Спорт — норма жизни», цуьнца Министерство спорта цара йойтуш ю объект. ХӀинца на стадии завершения ю один из этапов. Следующий дехьа теннисная часть, цуьнан дехьа бассейн йолуш хир йолуш ю. Масса процент болу? 90-х дӀабаьлла бу кхеран бохург, йисина йолчу ассоциация благоустройства ю кхеран основном дӀайоьдуш. Вай спортсменаш, дац меже болх беш яцара аьлла ца Ӏаш, шадерг Делера дуй хууш, цхьа дог ца дуьллуш дуьненах хир ду-кх цунах. Оцу хьолехь бошнех, буртнех ловзий, спортивный любой играх ловзий, участие йо-кх цара. Цхьа гонах благоустройство яц иза, мелла хаза нисъе аьлла деза цаьрга, хӀинца долу латта шуьшка ю. Оцу дӀасаьккха ца гича, латта тоьхна хаза хӀума дӀае, зезаг дӀаде, бай дӀабе йиш йолуш дуй хилча, чӀогӀа хаза меттиг ю, хаза керт ю. Инвентарь хӀума хир ю, короче, иш. Ю массо. Кхана дуьйна Дала массо дӀахӀотто ю. Мелла а дац. ЦӀаннегӀе, цкъа цӀанъеш, шозза цӀанъеш, дац. Аварийная программа цӀене кхузахь деш домаш ду, тӀаккха садик ю, школа ю кхузахь планировать деш, комплексно застраиваться деш ю территория. Масса квартира, масса этаж ю? Общий 158 квартир йолуш, девятиэтажный ши дом ду, окху Сиярника. Кирпичная кладка цӀене гӀуш бу, кхузахь монолитная конструкция ю дӀаеш ерг. Благоустраиваться деш ю кху территория шайга, вай ма-гарра, цундела керла нах хӀокху заселиться деш хилча, царна оьшуш йолу шайга условия создать еза, коммуникации, спортивные, культурные. В будущем йийр йолу парк хӀума юй, иза рассматривать еза хӀокху болчу нахана, арабовла, буьйлабала, ваххуша шайга. Хушарлера йолуш йолу аварийная программа юкъахь вай 76 многоквартирных домов дара, и объём вай йина яьлла ю. Программа аварийное переселение граждан из ветхого аварийного жилья на 21-й год дерг с опережением выполнить йина ю. Вай программа алар ша-ша дом хьалдуьйцуш доций. Кхечахьа регионашкахь дукха сиха домаш хьалдеш, 22-го даккха деш дерг первого доккхуш. ТӀаккха и шайга грамотное руководство нашего главы ю-кх Рамзана Ахматовича вайн массарна гуш дора. Да, лаьтто бойла.